Selamat siang dan selamat datang kami ucapkan kepada seluruh penumpang kereta api Dawu. Perjalanan Anda dimulai dari stasiun Kertosono. Bagi Anda yang sudah perjalanan di stasiun Kertosono, sebelum turun periksa dan Indonesia Berseri, mengucapkan terima kasih atas kepercayaan Anda yang telah menggunakan jasa layanan kereta api. Delok kene ae. Bener. Loh. Mamamu gak sih, Bapak? Awak dhewe ndelok sih. Aman delok kok harap. Delok kok mami kok. Engko balik nah. Oh. Wes aja kuno nan. Nang ngene kaya ayah ngene. Ya, ayah. Nang kaya ayah. Awas, awas. Awas, awas. Ayah cuci tangan. Aku nang jero kereta. Kalau kereta lho. Sing langsir. Bapak nang kene ya. Enak lho, ini tukungan kunang. Oh, nang pintar. Ayo Cen, Cen. Saya lihat langsir. Motor. Enak lagi. Wes Tan, kuno ae. Yang kok aku Hmm. itu beliku. Oh iya. Katanya pintar saya. Iya. Iya megang ono.
motor. Mas. Wes Cen. Waduh, gak kuman.